الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kissú onorár muúntu hotá loi házir óiyi, ar e hotágin hár ekzone fúniba, ar hár zaga mazé share gorí diba. Ar zedún báiyain murubbi ókkole, maa boinain kilipán fúnibo, beggúnoré añár torfóttu, añár awaz zeddúr foijjonto foóñser, beggúnoré añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar yar baade onorá zedún añára Rohingya zati ókkol asé, beggúnoré Allah subhanahu wa taalaye hefazot gorouk, tamam muckilottu, biyaramottu Allaye hefazot gorouk. Yar baade zedún añára Rohingya koum hókor uore asé, Allah subhanahu wa taalaye tarare hókor uore aró mehénnot goríbolla toufik douk, ar ziíne nobuzér ítarare Allah subhanahu wa taalaye hedayot gorouk. Foóila cúrur mazé onorá añára beggúne dekír, fúnir, añára Rohingya koum, koumoré koume zulúm gorédde yían onoráye dekór, añáráye dekír. Yar baade koumoré kissúye beser, koumoré kissúye koumor namor uore fucá hámar, kissúye koumoré, koumor uore lidar kualar, boóut dilla torika loiyóre moksód, nizor apna apna moksód hásil goríbolla ham gorédde, mehénnot gorédde, endilla añárar koumor bútore manúic ókkol lof fazar. E hálotor uore endilla ferecanir ottór mazé dua tará nizolla nize báfer, nizor koumolla no báfer de yían dahá zar. Hókor uore mehénnot gorédde ze báiyain gún asé, Allah subhanahu wa taalaye tarare hefazot gorouk, ar muúntu endilla tará hókor uore mehénnot gorí faribálla, hókor uore kucíc goríbálla, hókor uore ham gorí zaibálla, ar zedún báiyain baáttu oinno oinno zagattí báiyainor fúañti modot wagera gorér, Allah subhanahu wa taalaré yó, Allah subhanahu wa taalaye tarare muúntu endilla mazid goríbolla toufik douk. Allahumma amin. Rohingya koum Arkanor bútore ehón kafer loi kafer loi bazabazi diye, onorá añára beggúne dekír. Uggúa yó añáráre mani no lor, na military government e maner, na CRPH hoódde tará maner. Tará foóila Rohingyar nam uddá no lor, fisóttu zaiyóre Amerikaye Rohingya hoóde hoçé, inor nam kiyá nai hoiyér, ítarar manúic hoçé hoiyér, fisóttu zaiyóre Rohingya buli hoór, mogor zeddúr Rohingyalla hítarattú awaz tula foittó, heddúr ítara awaz, ítara yó no tuler, uitara yó no tuler. Onorá dekór, fúnor, Rohingya koum iín baáttu góille de hoór de Min Aung Hlaing e. E dur gorí baade yó Rohingya koumor hálot hondilla de, eré foijjonto toó Rohingya koume buzí no farer, er bútore añára Rohingya koume kissú báiyain Mogor fúañti yá zat douk yá zat no douk, Mogor fúañti zaiyóre Rohingya koumoré zulúm goríbolla Mogor fatir fúañti góille goi de, endilla kissú lof fazar, endilla kissú dahá yó zar. Onorá yó dekór, añára yó dekír. Hítara de hére góilloi, ar hítarar hár ekzonor maa baf asé, bái boinain asé, egana gucí asé, ristidar asé, faijja asé. Onorá Allaré saiyóre, onorár fuain suainoré onorá mana goró, onorár fuain suainoré onorá wafes lotaiyóre entú liyaiyó. Muúntu zaiyóre hálot becá bicí hóraf óibo, muúntu zaiyóre hálot becá bicí nazuk óibo, héttor mazé onorár haranir der aráriye bonno dóribo. Kiyólla Rohingya koum honó agor dóil bekuf nái, agor dóil honó nasomoj no, Rohingya koum agor dóil honó buzdil no. Moka loiyóre ziíne koumoré zulúm goré, hítararé yó ódode moka loiyóre tarár uore yó héndilla aibó, Allar torfóttu aibó. Ar hítara ére cámil óiye de yar age yó onorá fúinno. Añárar koumor bútore kissú zimmadar ók, kissú lidar ók, kissú elómdar ók, tarár torfóttu hondilla hondilla awaz ókkol aiccé de, yián onorá añára beggúne fúinni, onorá kilip ókkol, furan kilip ókkol tuwai sailé hére lot faiba. Zeén niki Mogor fúañti sáat do, Mogor fúañti mili zogói, Mog militeri loi lorai gorí fare. Endilla hoi hoi awaz diye de hodún yar age asé. Ar itara suzuk faiye ére golibolla, in hono tara ére golle de no, tarare mocuwara didde baáre manúic ókkol asé, ar koumor bútore kissú daidor ókkol asé. Yiánor mazé camil óibolla. Yurop, Amerika boi roiye, boi roi baade Mogor fathi ókkolor lidar ókkol asé de hín loi mili, añárattú edún manúic asé, tuáñrare diyum, tuáñra dec azad gorí faille añárare cit diba, endilla endilla buli hoi. Tarár moksod hásil goríbolla ódde Ruáingga koumore dúka diyóre, Ruáingga koumore zulum gorí de ódde, Ruáingga koumor uore zulum aibó de hár uore, zibá héçe camil óiye. Yurop, Amerikar mazé boi roiye de tarár uore hono zulum no aibó, tarár uore hono kissú no aibó. Añí ó manúic gunor hoitó saidde ze manúic gune héçe camil óiyo, onorár goddanar uore doó suri foribó de ottór mazé koume de bordac no goríbo. Onorá ze ham ín gorór, héttor mazé onorár jan basai faribá na, onorár háil ki óibo, hálot ken óibo, yián onorá báfi saiyó né. Ar ziínor fuain ére camil óiye, onorár fuain suain loi murmikká hálot hondilla óibo de yián onorá báfi saiyó né. Ar hotá óiye de ki buli hoilé, onorá hókor jamaat zibá asé, ítarar sát no dor, no do, hono osubidá nái. Mogore ke tuáñra sát diba? Mogor fúañti mili kiyólla Ruáingga koumore zulum goríba? Sát di no faró de óile no do, hono osubidá nái. Nizam mari táko. Ikká mata no forer, ukká mata no forer. Mogor tuáñra zaiyóre, Mogor fúañti camil óiyore, Ruáingga koumore zulum goríbolla sóot diba. Beca beci onorá golot ham ókkol gorór, onorá Allar saiyóre lotiyóre aijó goi, onorár hálot murmikká zaiyóre hóraf óibo de yián dahá zar. Koum beca beci naraz óiye, koum beca beci ín loiyóre báfa sinta gorér. Toh báfa sinta gorér de óile muúntu zaiyóre onorár hálot hóraf óibo. Ziínor fuain suain asé, ziínor faijja ókkol ze zaré sinó, har har fuain asé, onorá zar zar fuainoré tete mana goró. Hom farattú hono goille de no goile de inor lesi ókkol beggún azar goi. Héttor mazé onorá táijjo de maincé no zane, maincé hoi no fare, maincé hoi no fare, añár fua eçe asé de en no buzíyo, maincé beggún zane, sobur gorédde, intizar gorédde loti aibolla. Loti no aiyédde óile muúmikká zaiyóre hálot beca beci hóraf óibo. Ar yar baade Bangladecór muhajir kemor mazé ze gótona gín gorér, añára Ruáingga koumor bútore kissú jasus ókkol, dalal ókkol, munafek ókkol koumore ze zulum gín goré, zulum gorí baade hókor jamat zibá asé tarár uore tuli der. Koum honó bekuf nái, onorá eén táijjo néki koumore bekuf bana faribó buli táijjo néki? Honódin no faribá. Ar onorá e thaimor mazé aiyóre añára ham gorír, añára koumolla ham goijjúm, eén goijjúm, Arkanor bútore zaiyóre goró goi né. Onorá ze solla mocwara gín gorór, hás gorí oinno oinno tonzim ziín, hoggúa tonzim miliyóre goittó soór, onorá honódin kissú gorí no faribá, Allah razi no ódde óile. Ar yar baade ar kissú bái en social media mazé dahá zar, afsus de ferecani lager. Kene hókor jamat hoó, kene areggúa hoó, kene areggúa hoó. Hotomikká fal marer, nizoré nize dó buzí no farer. No honnán turiyum, báfa sinta goitté goitté no ekkánor mazé dó uçí no faribó de endilla hálot hodún dahá zar. Ar kissú guruf ókkol CRPH folana dosana endilla guruf ókkol banaiyóre ze boyan gín koumor bútore fitinar de fosad gorór. Añárattú tonzim ín laibo, ún laibo, ún laibo, zeilla zeilla gorór. Onorá yó honó kamiyab no óiba. Onorá ze hammán gorór, ze kucíc gín gorór, Allaré saiyóre onorá híinottú loti aijó goi. Sóiyor uore mehénnot gorédde ítararé sóbut goró, oinno tonzim asé de ín honó oinno koum no, ódodin añárar koum. Hítara zodi bála ham goittó, taráre añára ódode sóbut goittám, taráre ódode añára ziyán gorá foré yían goittám, ódode koume goittó. Mogor tará golot gorónor zoriya, tará golot rastar mazé aijjó asé dé tolla, taráre honíkiye sobut ó nogorér, honíkiye modot ó nogorér, honíkiye kissú nogorér. Kiyá? Tará golot rastar mazé dé, golot hamor mazé asé dé tolla. Tará ham gorér dé inor zoriya koumolla faida noór, koumolla luksani aiyér. Ziíne koumor hók loibálla mehénnot gorér, ziíne koumor hók faibálla kucíc gorér, taráre luksani gorér dé hétolla, taráre koume fosón nogorér dé. Acá gorí onoráre aijjó onorár nam loiyóre hoó nozar, muúntu zaiyóre onorár nam loiyóre hotá iyún hoó zaibou. Ar añár kilip gán onorá hás zagar mazé share gorí diba. Ar hotár mazé honó ekkán búl sul óiye dé óile Allar waste maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.